導きたまえ。許さんぞ貴様ら。いいか、真の実力の違いが。お前なら対処法を知ってるだろう。早く行って教えてやれ。くそ、さっさと戦と取り返しのつかんことになるんだぞ。かつては我も脆き肉体に囚われる身であった。だが今や我が体は鋼の化身となった。苦悶の器に沈むがいい。鋼は永遠なり。アカロット、元気玉の用意だ。さすがは僕の悟空だ。だったらもっと気を引き締めろ。そんなイライラしねえでくれや。お前はいいよな、負けても消されないんだぜ。あいつ精神と時の部屋から出たみてえだぞ。僕の今の力試させてください。なんだと。畜生め。俺はそう思う。お前にちゃんと勝ちてえんだ。ん、元気玉。そう言うな、修行にいい場所を知ってんだ。たった一日で一年分の修行ができる部屋が神様んちの神殿にあんだ。はっきり言って誰も勝つことはできん。奴を何とか探して殺すか。オラには鼻くそをほじる力も。俺はどの先代も超える。仲間がどういうもんかは知ってんよ。俺ら今はいろいろ背負っちまってるけどよ、俺は勝負して。俺は桃源団の仲間じゃねえよ。サスケ、お前とのやり方なのは間違いねえよな。ああ、外で試すか。弟子入りを認める。帰る。チャクラの祖だかなんだか知らねえが、そんだけだ。戦闘は指示任せろ。得意技じゃ。海王様だろ。ベジータとやら決め技にわしの元気玉を選んだところはなしだぞ。え、用意って何の。さあ話せ。地球どころか宇宙中にだって話ができるぞ。あさりじゃ。And so, the heroes developed their long-shot plan to defeat Archon, the Multiverse Spirit Bomb. By gathering energy from infinite anime dimensions, Goku could create a Genki-Dama of infinite scale. Since all of the heroes from various dimensions are mortal, the blast would bypass Archon's dark siphoning and could potentially destroy him.Sasuke can use his eye powers to open portals to other anime dimensions, but only three in his current state. With the help of Naruto, infusing him with chakra, and Sorin healing him, the numb possibly even in his omni form. The only being that could harness a Genki Dama of infinite scale would be a being of infinite power. Omni Gogeta. Vegeta, fusion で合体しなきゃ。とても勝てる相手じゃねえ。始めるぞ、用意をしろ。あ、貴様らは噂ほどとんでもない玉じゃなさそうだ。エネルギーを吸い取るらしい手のひら、注意するのはそこだけだ。However, Archon's dark siphoning has evolved to drain God Ki from the entire surrounding area without even having to fight. If Omni Gogeta was carrying the infinite spirit bomb and then his energy was drained, the spirit bomb would crush him. But what if dark siphoning didn't work on Omni Gogeta?
What if Omni Gogeta was mortal? Since Saitama is the strongest mortal, a fusion between Omni Gogeta and Saitama could create a being part mortal, but still with infinite energy. 30% of infinity is still infinity. A triple fusion with the power to harness an infinite spirit bomb and a resistance to dark siphoning? The savior of the multiverse. The only thing left is to convince Saitama. Kisama! この俺が終わらせてやる。なめた真似しやがって。こんなお遊びはどうでもいいんだよ。わざわざ貴様らを助けたと思うか。薄汚ね絶好のチャンスだったというだけだ。お前もヒーローとしての高みを目指して生活してみれば何かが変わるんじゃないか。しかし派手にやったな。 Beerus and Goku convinced Saitama to fuse for Genosis' sake. And now the only problem left to solve is Goku breaking his limiter so he can fuse with Vegeta. Kakaroto!純粋なサイヤ人の髪の毛は生まれた時から不気味に変化したりしない。そりゃねえぞベジータ、やらせてやれよ。別に完全に負けてるわけでもねえんだしよ。どうした。戦争に汚えもクソもあると思うか。貴様らは家に帰ってのんびりミルクでも飲んでやがれ。俺の目的はカカロットだけだ。ものすごく強いやつらと戦うっちゅうのに、なんだかワクワクしてきやがった。ではその前にこれだけは聞いておきたい。計算だけでわかるもんじゃない、俺たちサイヤ人の力は。なよし行くぞ。スーパーサイヤ人になったからっていい気になるな。残る一個を探すか。何をする気だ。そうはさせねえけど、うまく精神集中できるだろうか。ほら、そうだった。カカロッタ、ん？おめえもか。地球は確かカカロッタが送られた星のはず。どうせカカロットの潜在能力じゃ飛ばされる運命だ。だったら少しでもマシな星に飛ばしてやる。とりあえずスーパーサイヤ人になんねえとな。本当にフリーザのようだ。一体どうやって。ほら、おめえみてえに非常に徹するなんてどうやったってできねえ。まずはスーパーサイヤ人になった時の落ち着かねえ気分を消すことから始めた方がいい。その後基本的な修行からやり直そう。無理だ、それ以上喋るな。おめえならあいつらのこと詳しいだろう。なんかいい方法はねえのか。まあ仕方ねえか。すごいですよお父さん。
よくわかんねえ。まだ。お父さん！チャラにはできないだろう。だが、お前らが俺のことをどう思うかは関係ない。さて、イケカベジータ、フュージョン。アカロット、俺一人で十分だ。俺の邪魔をせんようにな。分かった。いや、1時間だけでいい。が弱すぎたから腐った血と肉が混じり合った。父さんとお母さんの合体した姿、なんという気の高まりだ。こいつはすげえよ。想像以上だ。一歩ほどの僕でね、そうやってガンガン吸い込んでやれ。
心あるのみ。ああしてじっと立っているだけで邪魔だ。ウセロの一点張りで修行どころか。 Goku explains that he will use the Super Dragon Balls to restore the damage caused by Archon, reviving the lives of the fallen heroes. Everyone says their goodbyes as Sasuke creates portals for them to return to their universes. おお、しっかし派手にやったな。さっさと始めるぞ。懐かしい風だぜ。All that's left are the two heroes that started it all. おめえのおかげで体力も少し回復したし、こっちもやられたままじゃ収まりつかねえかな。マジで来やがった。偽の権利書を返してもらおうと思ってな。今度はもっと修行積んでこいよ。どうしようもねえバカなやつだ。変わってんなお前。よくよくスーパーが潰れてな。